Askiki pantaqnitaki, kunjamaskaptasa jichhürutakix fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. David Terrazas jupax Always Ready taman anatani. Niyas jupax mäkiw contrat chiqintas wakichäwinakamp qallantani. Ukhamarak uñt'ayatani. Paul Arano jupax Blooming tamamp janiw mä amtar purkiti. Ukhamäsinx The Strongest tamaruw purispa. Jupax 27 maraniwa. Taypiw jan anatiriwa. Blooming taman secretario general Fabricio Franzuc jupaw arsuwayi. Kunatix Blooming tamax 500.000 dólarnak José María Carrasco jupxat mayiski. Niyas pä contratow utjksiwa. Mä contrat 2021 maran riqintawayi. Ukanx 2024 marakamaw Blooming tamamp contratuni. Ukat payir contratx 2022 maran riqinti. Ukax pasir jallq'u qallta phaxsikamanwa. Niyas contratun José María Carrasco jupati, aka mar chinuqa phaxsit, 2024 maran jallq'u qallta phaxsikamati, yaqha tamar saran ukax, 500.000 dólarnak payllañpa. Aka payllaw janiw The Strongest tamax payllañpäkiti. Jan ukax anatiriw payllañpa. Jichhax 10 urunak jupar churapta aruskipañataki. Jan ukhamäkanix justicia ukaruw sarañän sasaw arsuwayi. José María Carrasco jupa mistutapatx Blooming tamax Abraham Cabrera jupampix wiltat contrat riqintawayi. Wirinkux qhiparaniw sasaw redes sociales tuqin uñt'ayi. Matías Pisano jupax Palmaflor taman machaq anatiripawa. Niyas pä temporadatakiw contrat riqintawayi. Jupax 31 maraniwa. Aldosivi tamat puri. Jair Reynoso jupax Aurora taman anatani. Niyas mä amtar purxiwa. Jupax 37 maraniwa. 2010 maran aka taman anatxänwa. Coperos Internacional amistoso yant'äwinx Oriente Petrolero tamax 3 gol ch'usaruw Universidad Católica tamamp atipjayasiwayi. Niyas Sampedri jupaw 32 k'atar nayrir gol uchantawayi. Payir gol Alexander Aravena jupaw 37 k'atar uchantawayaraki. Ukat Clemente Montes jupaw kimsir gol 88 k'atar uchantawayxi. Daley Blind jupax Bayern Múnich taman anatani. Niyas suxta phaxsitak contrat riqintawayxiwa. 32 maraniwa. Qhipaw jan anatiriwa. Jupxat Bayern Múnich tamax janiw kuns payllkiti. Real Madrid tamax Jude Bellingham jupxat 100 millón euronak payllaspa. Ukxarux 20 millón euronak jan ukax 40 millón euronakaspaw variables yapt'a qullqixa. Taqpach payllawix 140 millón euronakaruw purispa. Masürux Premier League yant'äwin Chelsea tamax mä gol ch'usaruw Manchester City tamamp atipjayasiwayi. Sapa golx Riyad Mahrez jupaw uchantawayi. Jichhürux Europa tuqin anatäwinakax utjarakiwa. Niyas La Liga yant'äwin mä jayp'u chikatanirux Elche tamax Celta de Vigo tamampiw Manuel Martínez Valero anatañ uyun anataskani. Ukat pusi jayp'urux Valencia tamax Cádiz tamampiw Mestalla anatañ uyun anataskani. FA Cup yant'äwin pusi jayp'urux Manchester United tamax Everton tamampiw Old Trafford anatañ uyun anataskani. Copa de Francia yant'äwin pusi jayp'urux Châteauroux tamax PSG tamampiw Gaston Petit anatañ uyun anataskani. Akiw jilat kullakanaka, yaqhurkama, mä jach'a aruntäwi taqinitaki.